Amen. Amen, amen. De derde les over de gelijkenis van de zaaier. Nou, in onze eerste les bestudeerden wij het eerste voorbeeld dat Jezus gaf over het zaad. En la primera lección escuchamos el ejemplo que el Señor de Dios sobre la semilla. Amén. Amen. In deze les bestudeerden wij hoe het zaadje, dat het woord van God is, uit ons hart gestolen kan worden. Y en la segunda vez vimos lo que ocurre cuando la semilla es robada de nuestros corazones. Amén. Amen. In onze tweede les bestudeerden wij het zaad dat tussen de stenen was gezaaid. In de tweede. Ja, in de tweede les. Y en la segunda lección vimos de cuando la semilla se nos es robada de nuestro corazón. Amén. En hoe het zaad verdord was als de zon opkwam. Y cómo la semilla se secó cuando el sol salió. Amén. Amen. Als u nog geen van deze lessen hebben gehoord, Hermanos, si usted no ha escuchado aún las otras dos lecciones, raad ik u aan om na deze les naar mijn YouTube-kanaal te gaan en ze te beluisteren. le animo a que venga al canal de YouTube y escuche las dos lecciones anteriores, amén, sobre este tema. Amen. Nou, vanavond zullen wij het volgende voorbeeld bestuderen dat Jezus gebruikte. Y esta noche vamos a estudiar el siguiente ejemplo que el Señor Jesús utilizó. En wij zullen het op dezelfde manier doen als vorige week in onze laatste les. Y lo vamos a hacer igualmente que en la semana pasada en nuestra última lección. Wij zullen een vergelijking maken met hoe het geschreven is in de evangelie van Matthäus, Marcus en Lucas. Y vamos a hacer como un paralelo de cómo fue escrito en el Evangelio de Mateo, Marcos y Lucas el mismo tema. Amen, amen. Laten we beginnen met het lezen van deze drie voorbeelden. Entonces vamos a empezar a leer cómo están estos tres ejemplos dados. Nou, ik wil toevoegen dat ik ook vergeten ben de interpretatie te lezen die Jezus van elke voorbeeld gaf. También quiero decir dat je bent vergeten. Ja, ik was vergeten om de interpretatie te lezen die Jezus van elke voorbeeld gaf. El hermano dice que él olvidó de darnos a conocer la interpretación que dio el Señor Jesús de cada ejemplo. Amen. In mijn laatste lessen dat ik heb gegeven. En la última lección que se ha dado, amén. Maar vanavond zullen wij die ook lezen. Pero esta noche sí lo vamos a leer, amén. Maar laten we beginnen met Matthäus hoofdstuk 13, vers 7. Vamos a Mateos 13, versículo 7, amén. Amen. Matthäus hoofdstuk 13 en vers 7 zegt, en een andere deel viel in de doornen, en de doornen wiezen op en verstichten hetzelfde. Dice, y parte cayó entre los espinos, y los espinos crecieron y la ahogaron. Amen, praise God. Laten wij ook lezen Marcus 4 en vers 7. Vamos un momento a Marcos 4, versículo 7, amén. Marcus 4 vers 7, en het andere viel in de doornen, en de doornen wiezen op en verstikten hetzelfde, en het gaf geen vrucht. Dice, otra parte cayó entre espinos, y los espinos crecieron y la ahogaron y no dio fruto. Amen. En nog in Lucas, hoofdstuk 8 en vers 7. En Lucas 8, 7 dice así. We vinden dezelfde vergelijkenis, praise God, en het zegt, en het andere viel in het midden van de doornen, en de doornen mede opgewassende verstichten hetzelfde. Dice así, otra parte cayó entre los espinos, y los espinos que nacieron juntamente con ella la ahogaron. Amen, praise God. Nou, laten wij nu ook de interpretaties die Jezus gaf vergelijken. Vamos a ver la interpretación que el Señor, a comparar las interpretaciones que el Señor dio. Amén. Amen. Laten we beginnen met Matthäus hoofdstuk 13 en vers 22. Vamos entonces para esto a Mateos 13, 22. Amén. Matthäus hoofdstuk 13 vers 22. En die in de doornen bezaaid is, deze is degene die het woord hoort en de zorgvuldigheid deze wereld en de verleiding des rijkdoms versticht het woord en het woord onvruchtbaar.
Amén. Así lo explica el Señor. Mateo 13:22. El que fue sembrado entre espinos, este es el que oye la palabra, pero el afán de este siglo y el engaño de las riquezas ahogan la palabra y se hace infructuosa. Amen. Laat ons weer springen naar Marcus hoofdstuk 4, vers 18 en 19. Entonces, para la explicación del mismo, vamos a Marcos 4:18. Amén. Marcus 4, vers 18 zegt, en deze zijn die in de doornen bezaaid worden, namelijk degenen die het woord horen, in vers 19, en die zorgvuldigheden deze wereld en de verleiding des rijkdoms en de begeerlijkheden omtrent die andere dingen inkomende verstikken het woord, en het woord onvruchtbaar. Amén. Dice el 18 y el 19, Marcos 4. Estos son los que fueron sembrados entre espinos, los que oyen la palabra, 19, pero los afanes de este siglo y el engaño de las riquezas y las codicias de otras cosas entran y ahogan la palabra y se hace infructuosa. En ook in Lucas hoofdstuk 8 in vers 14, een laatste vers, praise God. En dat in de doornen valt, zijn deze die gehoord hebben en het gaande verstikt worden door de zorgvuldigheden en de rijkdom en wellusten des levens en voldragen geen vrucht. Y ahora el Evangelio según San Lucas 8:14. La que cayó entre los espinos, estos son los que oyen, pero yéndose son ahogados por los afanes y las riquezas y los placeres de la vida y no llevan fruto. Amen. Nou, in de eerste voorbeelden die Jezus gaf. En el primer ejemplo que el Señor dio, hermanos. Amen. Zien wij dat geen van de schrijvers het anders beschrijft. Vemos que ninguno de los escritores lo escriben diferente. Amén. Amen. Praise God. It's bijna woord voor woord precies hetzelfde. O sea, podemos analizar que palabra por palabra escriben lo mismo ellos. Zie, alleen in de uitleg die Jezus gaf, zien wij een verschil. Pero en la explicación que el Señor da de la misma, allí sí vemos diferencias. Amén. Maar wij hebben beide beschrijvingen nodig om deze gelijkenis echt te begrijpen. Pero necesitamos todas las descripciones para poder entender bien esta parábola, esta explicación. Amen. Nou, het eerste wat ik wil dat wij zien, Lo primero que quiero que veamos is dat Jezus twee verschillende dingen noemt die gebeuren in zijn eerste beschrijving van de gelijkenissen. es que el Señor ve dos cosas diferentes que ocurren, diferentes a su primera parábola o comparación. Amén. Amen. In Matthäus hoofdstuk 13 vers 7 Si vemos en Mateos 13:7 en Marcus 4 in vers 7 y Marcos 4:7 en Lucas 8 vers 7 y Lucas 8:7, is alle drie geven aan dat de doornen zijn opgesprongen en las dos nos indica a nosotros que las espinas crecieron, amén, en dat de doornen het hebben verstikt. y que los espinos crecieron y la ahogaron, amén. Amen. Dat zijn twee dingen dat hij noemt in al drie van deze gelijkenissen. Amén. Y vemos que el Señor Jesús en la explicación estas dos cosas sí las nombra en las tres explicaciones. Amén. Amen. Daar zal ik later over praten in de punten die ik vanavond zal maken. Y de esto vamos a hablar en los puntos que el hermano va a hacer esta noche. Amén. Nou, het volgende waar wij naar moeten kijken is de uitleg van de gelijkenis die Jezus gaf. Lo siguiente que tenemos que ver es la explicación de la comparación que el Señor Jesús da. Amén. In zijn uitleg noemt Jezus drie dingen waar ik het vanavond graag over wil hebben. En la explicación, el Señor Jesús da a conocer tres cosas de las que el hermano quiere darnos a conocer hoy. Amén. Amen. De eerste zijn zij degenen die het woord horen. Primero, él dice a aquellos que oyen la palabra. Amén. Ten tweede, die dingen die invloed hebben op het woord.
y la segunda, esas cosas que influyen en esa palabra, amén. Amen. En ten derde het belang van vruchtbaarheid. Y el tercero es la importancia de dar frutos, amén. Amen. Nu dat ik heb dit uitgelegd, wil ik beginnen met mijn eerste punt vanavond. Entonces, ahorita sí que el hermano lo explicó, quiere entrar al primer punto de la noche, amén. Amen. Mijn eerste punt vanavond is, horen is niet genoeg. El primer punto de esta noche es, no basta con solo oír, amén. Amen. Horen is niet genoeg, praise God. O sea, solo oír la palabra no es suficiente. Amen. Laten wij ons lezen Jacobus hoofdstuk 1, vers 22 tot en met 24. Vamos a mirar qué dice Santiago 1, 22 al 24, amén. Amen. Jacobus hoofdstuk 1, vers 22 zegt, en zijt daders des woords, en niet alleen hoorders, uzelven met valse overleggingen bedriegende. Go ahead, broer. Amén. Amén. Dice el 22, Santiago 1, 22, pero sed hacedores de la palabra y no tan solamente oidores, engañándoos a vosotros mismos. Amen. Praise God. Want zo iemand een hoorder is des woords en niet een dader, die is een man gelijk welke zijn aangeboren aanzicht bemerkt in een spiegel. Amén. El 23 dice, porque si alguno es oidor de la palabra, pero no hacedor de ella, ese es semejante al hombre que considera en un espejo su rostro natural. Vers 24, want hij heeft zichzelf bemerkt en is weggegaan en heeft terstond vergeten hoe danig hij was. Amén. Y dice el 24, porque él se considera a sí mismo y se va y luego olvida. Amen. Praise God, praise God, praise God. Halleluja. Zie, wij zijn niet alleen luisteraars van het woord, maar ook doeners van het woord. Hermano, entonces nosotros no solamente somos oidores, pero debemos de ser también hacedores de la palabra, amén. Amen. In mijn laatste les legde ik uit hoe de Bijbel ons vertelt dat het horen van het woord van God geloof creëert. En la última lección que tuvimos sobre este tema, el hermano habló de lo que la palabra de Dios produce, que produce fe, amén. Amen. Het woord van God creëert geloof. O sea, la palabra de Dios produce fe. Zie, we lezen dit in Romeinen hoofdstuk 10, vers 17. Y lo leímos Romanos 10, 17 para esa ocasión. Amen. De meeste van ons kennen deze vers. Geloof komt door het horen. Amen. Dice que la fe viene por el oír, amén. Amen. Geloof komt door het horen. Que la fe viene por el oír. Amén. Maar om vruchten te dragen moet u begrip hebben. Hermano, pero para llevar frutos tú tienes que tener, entender, mejor dicho, entender la palabra. Amen. Jezus zei in Matthäus hoofdstuk 13 en vers 23, praise God. El Señor lo afirma en Mateo 13:23. Die nu in de goede aarde bezaaid is, deze is degene die het woord hoort en verstaat, die ook vrucht draagt en voortbrengt. Amén, está muy claro, dice así 13:23, más el que fue sembrado en buena tierra, este es el que oye y entiende la palabra y da fruto, amén. Amen, praise God. That is my point. Horen geeft geloof, maar begrip brengt vrucht. Entonces ese es el punto que quiere dar el hermano. Oír da fe, pero la comprensión da fruto, amén. Amen. Horen geeft geloof, maar begrip brengt vrucht. Oír da fe, pero la comprensión de la palabra da fruto. Amen. Praise God. Praise God. Amen. Alleen geloof te hebben is als een zak vol mosterdzaadjes te hebben. Mosterdzaadjes te hebben. Solamente tener fe es como tener esa semilla de mostaza, amén. Amen. Zij zullen nooit groot bomen van geloof worden totdat zij geplant zijn. Que esta nunca será ese gran árbol con ese gran fruto hasta que sea plantada, amén. Amen. Zolang als het blijft in de zak, het kan niet groeien. Mientras la semilla permanezca allí en un saquito, allí nunca va a crecer, amén. Amen. Zie, ik geloof niet in de idee dat geloof de grootte van een mosterdzaad moet zijn.
yo no te creo esa idea de que la fe tiene que ser grande solo como un grano de mostaza, amén. Amen. Het moet niet de grootte of hoe klein de moesterzaad is. O sea, no se refiere a que la fe debe ser así de pequeñita como un grano de mostaza, amén. Amen. Geloof ter grootte van een mustardzaadje zal niets opleveren. Porque una fe así tan pequeñita como un grano de mostaza no va a dar nada, amén. Amén. Amen. No va a producir nada. Amen. Ik ben niet een van die predikanten die zeggen Yo no soy de aquellos predicadores los cuales afirman que dat u alleen een geloof nodig hebt ter grootte van een moesterzaad. tú solamente necesitas tener un poquito de fe como un granito de mostaza. Jezus heeft dat nooit gezegd. Porque en realidad el Señor Jesús no lo dijo así. Hij zei, als u geloof hebt als een monsterzaad. Él dijo, si tuvieses como un grano de mostaza. Hij heeft nooit gezegd, als geloof zo groot als een mosterdzaad. No dice que la fe debe ser así grande de grande como un grano de mostaza. Amen, praise God, amen. Ik wou dat ik tijd had om de gelijkenis van de mosterdzaad uit te leggen. El hermano quisiera también sacar tiempo para hablar sobre esta parábola del grano de mostaza, amén. Deze gelijkenissen beschrijven ook 3 verschillende wegen die ons de 3 niveaus van geloof openbaart. Porque esta parábola nos habla tres caminos diferentes, de los cuales nos lleva a 3 niveles de fe diferentes, amén. Amen. Maar dat is een ander les, praise Pero God. eso es otro tema, amén. Amen. Het punt dat ik wil maken El punto que el hermano quiere aquí cerrar is dat geloof alleen iets zal produceren als het wordt geplant. es que como leímos que la fe solo va a producir algo cuando es sembrada, es plantada. Amen. Geloof moet gebruikt worden. Y entonces esa fe plantada debe ser usada, amén. Amen. Geloof moet gebruikt worden. Entonces la fe debe ser usada. Amen. Zie, in deze gelijkenis toont Jezus ons iemand die het woord van God heeft gehoord. Aquí el Señor Jesús en esta parábola habla de alguien que escuchó la palabra de Dios. Maar door, zoals Lucas heeft het heel eenvoudig gezegd, Pero como Lucas lo dijo de una manera muy sencilla, het wordt verstikt door de zorgvuldigheden en rijkdom en wellusten des levens. Lucas dice que la palabra fue ahogada por las riquezas, por las preocupaciones de este mundo ¿no? Ja, zorgvuldigheden, rijkdom Ja. en wellusten des levens, de lusten van Ya, y leven. las codicias de este mundo, amén. Amen. Notice het wordt verstikt, praise God. Pero la palabra clave allí dice que fue ahogada, amén. They hebben het woord gehoord, maar het wordt verstikt. Pero entonces la palabra la oyó, pero la palabra fue ahogada, amén. Amen. Dat brengt mij bij mijn volgende punt. Y esto me lleva a mí entonces al punto siguiente. Amen, praise God. Point number 2, wat verstikt u? El segundo punto es en qué te estás asfixiando Wat verstikt u? o qué te asfixia a ti, amén. Amen, praise God, praise God. Amen. Laat ons lezen 1 Petrus, hoofdstuk 2, vers 1 en 2. Leamos primera de Pedro 1 y 2, amén. Amen. 1 Petrus, hoofdstuk 2, vers 1 en 2. Primera de Pedro 2, 1 y 2. Amen. Amen. Zo leg dan af alle kwaadheid en alle bedruk en gevreesdheid en nederigheid en alle achterklappingen. Desechando pues toda malicia, todo engaño, hipocresía, envidias y todas las detracciones. En als nieuw geboren kinderkind zijt zeer begeerig naar de redelijke, onvervalste melk, opdat gij door dezelfde moogt opwassen. El 2 dice, desead como niños recién nacidos la leche espiritual no adulterada para que por ella crezcáis para salvación. Amén. Amen. Die onvervalste melk van het woord van God.
Esa palabra no, esa leche no adulterada que es la palabra de Dios, amén. Amen. Zie, in al het 3 van die evangeliën Hermano, los 3 evangelios juntos, zegt elke schrijver dat de doornen het woord verstichten. en cada uno de ellos el escritor dice que la palabra allí se ahogó, amén. Amen. Het heeft het woord verstikt. La palabra se ahogó, amén. Nou, dat vind ik interessant. Y esto me parece muy interesante, amén. Het maakt mij nieuwsgierig om op te zoeken hoe een plant met doornen andere planten beïnvloedt. No sé quién puede. Ja, het maakt mij nieuwsgierig Esto me causa mucha curiosidad om op te zoeken hoe een plant met doornen de buscar de cómo una planta la cual tiene espinos andere planten beïnvloedt. puede influir en otras plantas a su alrededor, amén. Amen. Zie, de reden dat doornen een plant verstikken Hermano, y la razón por la cual las espinas pueden ahogar otra planta is omdat zij het zonlicht blokkeren. es porque son Ja, zonlicht. Zonlicht. Ja, es porque de licht van de están- zon. amén, primero empiezan a bloquear la luz del sol En een muur vormen die andere planten versticht of verhindert verder te groeien. y empiezan a formar una especie de muro, el cual impide que las plantas a su alrededor también crezcan, amén. Zie, dat betekent dat doornen de dingen vertegenwoordigt die u belemmeren om geestelijk te groeien. Entonces vemos aquí cómo estas espinas representan esos impedimentos que están, que se oponen para que tú puedas crecer, amén. Amen. Het vertegenwoordigt die dingen die u belemmeren om geestelijke volwassenheid te bereiken. O sea que esto representa esas cosas que impiden que tú te hagas un cristiano adulto espiritualmente hablando. Amen. Dingen die blokkeren u om het geestelijk licht dat het woord geeft. Hermanos, representa esas cosas que te bloquean para que tú puedas ver la luz espiritual de la palabra, amén. Begrijp je dat? Die creëren een muur die u verhindert verder te gaan. Entonces estos son cosas que crean como un muro sobre tu vida que te impida que sigas adelante, amén. Amen. Nou, in de gelijkenis van de saaier, En la parábola del sembrador, hermanos, is mijn indruk van het zaad dat tussen doornen valt. me da la impresión, me da la impresión de que la semilla que cae entre espinos, Dat het zaad inderdaad is gegroeid. de que efectivamente la semilla sí creció, Maar het zaad bereikte de punt niet om vruchten te dragen. pero no pudo llegar a ese alcance necesario para poder dar fruto, amén. Nou, ik denk dat dat de reden is waarom wij bepaalde dingen toestaan die niet goed voor ons zijn in ons leven. Y yo creo que hay razones a veces en las cuales nosotros permitimos cosas que no son buenas en nuestra vida, amén. Wij laten ze toe omdat wij het direct gevaar niet zien. Y nosotros las permitimos esas cosas porque no vemos, digamos, como el daño, amén. Wij denken dat wij God kunnen dienen Nosotros a veces pensamos que nosotros podemos servir a Dios en toch de zorgen en rijkdom en lasten van deze leven kunnen hebben. y que también podemos al mismo tiempo tener esas preocupaciones, ese deseo de riqueza y esa codicia de este mundo, amén. Wij zeggen tegen onszelf, Y nos decimos a nosotros mismos que, kijk, ik groei geestelijk. mira, yo como crezco espiritualmente. Dus deze dingen kunnen niet zo erg zijn. Entonces no creo que estas cosas sean ¿cómo se dice? Tan graves, amén. Tan negativa. Ja. Amen. Maar wat de meeste christenen zich niet realiseren,
Pero la mayoría de cristianos como que no se dan cuenta, amén. is het effect dat ze later in hun geestelijk wandel zullen hebben. Es el efecto que ellos permiten que ocurra en ese caminar espiritual que ellos deben de tener, amén. Zie, als wij deze doornen laten groeien, Hermanos, si nosotros permitimos que esas espinas crezcan en nuestras vidas, zullen zij uiteindelijk ons geestelijk groeien verstikken. al finalmente van a ahogar, hermanos, nuestro crecimiento espiritual. Zie, daarom lezen wij in 1 Petrus hoofdstuk 2 en vers 1. Por eso fue lo que leímos en Primera de Pedro 2:1, amén. Amen. Nou, laten we dat nog een keer lezen. Vamos a leerlo de nuevo, amén. 1 Petrus hoofdstuk 2 vers 1. Zo leg dan af alle kwaadheid en alle bedroek en geveinsheid en needheid en alle achterklappingen. Amén, dice desechando, mire las espinas, desechando pues toda malicia, todo engaño, hipocresía, envidias y todas las detracciones. Amen. Hey, ik wil dat je ziet dat dit is wat je moet doen ook als je krijgt de melk van het woord van God. Hermano, yo quiero que tú puedas ver que esto es lo que tú tienes que desechar, hermano, cuando tú recibas esa leche que es la palabra de Dios. Amen. Praise God. Praise God. Wij moeten bepaalde dingen afleggen. Praise God. Hermano, hay cosas, hermanos, que nosotros las tenemos que hacer a un lado, amén. Het vertelt ons dat wij wat dingen in ons leven moeten opruimen. Aquí está diciendo en una sola palabra desechando. Hay cosas que tenemos que desechar. See, dit zijn de doornen, praise God, dat hindert ons om te groeien. Hermano, y esas palabras que dije son todas esas espinas que nos impiden crecer. Wij wil het melk van het woord van God. Claro que queremos la leche que es la palabra de Dios. Maar we willen niet de tijd nemen om de doornen weg te halen uit ons hart. Pero no queremos sacar ese tiempo que debemos sacar para desechar todas esas espinas que nos impiden crecer. Begrijp je dat alles wat wij hier, alles wat wordt hier genoemd in vers 1, komt uit het hart. Praise God. Hermano, si usted puede entender y analizar todas las cosas que está nombrando aquí Pedro en el versículo 1, son cosas que salen de nuestro corazón, amén. Dezelfde plek, praise God, waar het woord van God is geplant. Y es el mismo lugar en donde la palabra de Dios se intenta plantar, amén. Zie, dit zijn dingen die het woord van God later in ons geestelijk wandel kunnen verstikken. Entonces, como vemos, estas son cosas que después pueden ahogar la palabra de Dios en nosotros, amén. Amen. Het kan ons geestelijk wandel verstikken als zij blijven zitten. Puede ahogar nuestro caminar espiritual, hermanos, si se quedan allí, amén. Amen. Praise God. Now that brings me naar mijn laatste point. Praise God. Esto me lleva al siguiente punto 3 y último. Amen. My last point, praise God. Let me even that doen. Thank you, Jesus. El último punto de la noche, gracias Señor. De 3 soorten planten die u niet wilt laten groeien in de tuin van uw leven. Los 3 tipos de plantas que no quieres que cultiven en el jardín de tu vida. Amen. De 3 soorten planten die u niet wilt laten groeien in de tuin van uw leven. Los 3 tipos de plantas que no quieres que cultiven en el jardín de tu vida. Amen. Ik wil weer lezen Lucas hoofdstuk 8 en vers 14. El hermano quiere regresar entonces de nuevo al Evangelio según San Lucas 8:14. En dat in de doornen valt zijn deze die gehoord hebben en het heengaande verstikt worden door het zorgvuldigheden, het rijkdom en wellusten des levens en voldragen geen vrucht. Dice, la que cayó entre espinos, o sea, la semilla, estos son los que oyen, pero yéndose son ahogados por los afanes y las riquezas y los placeres de la vida y no llevan frutos. Amen. Ik wil met u praten over de zorgvuldigheid. Oh, I'm having moeilijkheden. Zorgvuldigheden en rijkdom en wellusten des levens. El hermano quiere que enfocarnos ahorita
en la palabra que dice que son ahogados por los afanes y las riquezas y placeres de la vida. Amen. Dit zijn de 3 planten die u niet wilt laten groeien in de tuin van uw leven. Esas son 3 plantas, hermanos, que tú no quieres dejar que crezcan, que no debes dejar que crezcan en el jardín de tu vida. Nou, wat ik u wilt laten zien, Lo que tú quieres mostrar is hoe deze dingen elke fase van het zaad beïnvloeden terwijl het groeit. lo que el hermano quiere mostrar es que estas cosas son cosas que te influyen, amén. Amen. Nou, het eerste wat Jezus noemt zijn de zorgvuldigheden van dit leven. Y lo primero que el Señor Jesús nos quiere hacer ver a nosotros es sobre las preocupaciones de la vida, amén. Waar heeft dat mee te maken? ¿Qué tiene esto que ver, digamos? Zorgen hebben te maken met onze gevoelens. Es que, hermano, las preocupaciones que nosotros cargamos tienen que ver mucho con nuestros sentimientos. Amen. Zorgen heeft te maken met onze gevoelens. Preocupaciones tienen mucho que ver con nuestros sentimientos. En waar komen onze gevoelens vandaan? ¿Y de dónde entonces emanan los sentimientos nuestros? Die komen uit onze hart. Emanan del corazón, amén. Zie, wanneer het woord van God voor het eerst in ons leven komt, Hermano, cuando la palabra de Dios por primera vez llega a nuestra vida, komt het in ons hart, praise God. la palabra viene, o sea, se planta en nuestro corazón, amén. Dat is de eerste plek waar het begint te groeien. Es el primer lugar en donde siempre la palabra de Dios empieza a crecer. Dat is de eerste fase van het zaad, wanneer het zaad net wordt geplant. Lo llamamos la primera fase de la semilla cuando esta semilla a su vez es plantada, amén. Amen, praise God. De Bijbel zegt dat God ons hart verandert van een hart van steen naar een hart van vlees. La Biblia dice, el profeta dijo que el Señor cambiaba nuestro corazón de piedra por un corazón de carne, amén. Nou, wat zijn de dingen die ons kunnen verstikken als het zaad in deze fase zit? Hermano, entonces, ¿qué serían las cosas que nos pueden ahogar la semilla cuando nos encontramos en esa primera fase? Wat zijn de doornen dat beïnvloeden de zaad dat is in onze hart? ¿Cuáles serían esas espinas que traerían influencia en esa semilla que se es plantada en nuestro corazón? Het zijn de angsten, Primero, los miedos, de druk en de stress van het dagelijks leven. La presión y el estrés de la vida diaria. Nou, wat zijn enkele dingen die wij in ons hart vinden? ¿Y cuáles son algunas cosas que se hallan en nuestro corazón entonces? Amen. Praise God. En is eigenlijk beïnvloed door de angsten en de druk en stress van het dagelijks leven. Las que sean siempre son influidas por nuestros temores y por nuestra preocupación diaria de la vida, amén. Is gevonden in Marcus hoofdstuk 7, vers 21 tot en met 23. Y eso lo encontramos en Marcos 7, 21 al 23, amén. Amen. Marcus 7, vers 21 tot en met 23. Want van binnenuit het hart der mensen komen voort kwade gedachten, overspelen, hoererij, doodslagen, dieverijen, gierigheden, boosheden, bedroeg, ontuchtheid en boos ook, lastering, hoogvaardigheid, onverstand. Al deze boze dingen komen voort van binnen en onreinigt de mens. Dice muy claro así, porque de dentro del corazón de los hombres salen los malos pensamientos, los adulterios, las fornicaciones, los homicidios, los hurtos, las avaricias, las maldades, el engaño, la lascivia, la envidia, la maledicencia, la soberbia, la insensatez. Todas estas maldades de dentro salen y contaminan al hombre. Amén. Amen. Ik ben echt overtuigd als ik lees deze dingen dat zijn hier genoemd. Yo estoy más que convencido cuando yo leo estas cosas que son nombradas aquí. Dat vaak, ik zie de connectie tussen onze angsten en de druk en stress van het dagelijks leven.
Yo veo la conexión entre todas estas cosas que nombra aquí con nuestros temores y con esa presión de la vida diaria, amén. Amen. Dit zijn de doornen die wij in ons hart laten leven. Y, eh, Wij laten het leven in onze hart, die doornen. y estos son esos tipos de espinas que les estaba diciendo que nosotros a veces dejamos que vivan o moren en nuestros corazones, amén. In plaats van die doornen te verwijderen, En lugar de nosotros quitar, despojarnos de esas espinas, wij laten het groeien. lo que dejamos es que crezcan, amén. Net als ik zei, wij kijken naar onszelf. Como les dije, no nos miramos a nosotros mismos. En wij zeggen dingen net als, ik ben toch aan het geestelijk groeien. Y a veces llegamos a la conclusión, me parece que yo tengo un crecimiento espiritual. Maar we hebben al deze dingen in onze hart. Pero hermano, teniendo incluso todas esas cosas aún en nuestros corazones, espinas. Amen. Ja, wij geloven in God en wij lezen zijn woord. O sea, creemos en Dios, leemos su palabra. Maar tegelijkertijd, omdat wij het direct gevaar dat deze dingen vormen niet zien, Pero al mismo tiempo, como nosotros no podemos ver el peligro de esas espinas, doen wij er niets aan. entonces simplemente no hacemos nada. Wij hebben deze dingen in onze hart. Tenemos esas cosas en nuestros corazones, hermanos. Praise God. Gloria a Dios. Maar waarom doen wij niets aan? Pero ¿por qué entonces no hacemos nada? Omdat zij niet zo'n groot probleem zijn. Hermano, porque no te has dado cuenta que es un gran problema para ti, amén. Ja, broer, ik heb een klein probleem met hebzucht. Hermano, sí, yo soy un poquito codicioso. Ja, je hebt gelijk, ik heb een klein probleem met trots. Soy un poquito orgulloso, sí, hermano. Geen direct probleem. No es que sea un problema directo, hermano. Dus wij werken er eigenlijk niet aan om zij kwijt te raken. Que nosotros en realidad no trabajamos para despojarnos de esas cosas. En deze dingen groeien met ons mee. Y entonces simplemente estas cosas crecen con nosotros, amén. Wij zijn altijd daar geweest. O sea, las hemos llevado allí siempre, amén. Ja, soms word ik wel boos. Ja, ik word soms boos. Sí, hermano, de vez en cuando se me sale el genio, amén. Maar omdat je niet aan het werkt, Pero hermano, como tú no trabajas en ello, het blijft met je. entonces eso forma parte de ti todo el tiempo, amén. En dan op een dag, ik ga je geloof verstikken. Y va a llegar un día, hermano, en que esto puede ahogar tu fe, amén. Amen. Nou, het volgende niveau na de zorgvuldigheden van het leven El siguiente nivel que ya supera a las preocupaciones de la vida es het bedrog van rijkdom. Es la codicia, amén. Amen. Praise God. Amen. Nou, het woord bedrog heeft te maken met de manier waarop je denkt. Hermano, esto refiere mucho o trata mucho con esa manera de cómo tú piensas, amén. Amen. Eva wordt door de duivel bedrogen en misleden. Por ejemplo, ella fue por el mismo diablo, fue engañada y misled en... Bedroog. Ja, fue engañada, amén. Amen. Zie, de duivel verandert haar manier van denken over wat God hen vertelde. Porque el diablo cambió la manera de cómo Dios le dijo las cosas, amén. Amen, amen. De duivel verandert de manier van denken over dat de boom was verboden, de vrucht van de boom was verboden om te eten. Porque el diablo le cambió lo que el Señor le dijo, que no comiesen del fruto prohibido, amén, del árbol. En toen Eva anders begon te denken over wat God hen had opgedragen. Cuando Eva empezó a pensar diferente sobre lo que Dios mismo les había dicho, entonces At zij en gaf het aan haar man. comió ella y le dio a su esposo, amén.
Amen. Zie, deze dingen begint ons gedachte te veranderen. Hermano, vemos cómo esas cosas empiezan a cambiar nuestros pensamientos, amén. En weet je waarom het makkelijk om anders te denken? ¿Y sabe por qué, hermano, se nos es tan fácil de pensar diferente? Is net als we hebben gelezen, is dat wij moeten eerst ons hart rein maken. Como el hermano lo leyó, tenemos que limpiar o sí, purificar nuestro corazón, amén. Amen. Our hart moet eerst rein zijn, anders gaat ons gedachten ook veranderd worden. Hermano, nuestro corazón debe ser purificado, si no, nuestros pensamientos pueden ser cambiados negativamente, amén. Amen. Laten we kijken naar Lucas hoofdstuk 6, vers 45. Miremos Lucas 6, 45, perdón. Amen, dat is oké. Lucas hoofdstuk 6, vers 45. Zie, de goede mens brengt het goede voort uit den goede schaat zijns harten, en de kwade mens brengt het kwaad voort uit den kwade schaat zijn harten. Want uit de overvloed des harten spreekt zijn mond. Dice así, el hombre bueno del buen tesoro de su corazón saca lo bueno, y el hombre malo del mal tesoro de su corazón saca lo malo, porque de la abundancia del corazón habla la boca, gloria a Dios. Or kan ik wel zeggen, uit de overvloed van onze hart is wat wij denken. Entonces puedo decir que de la abundancia de nuestro corazón, de allí es donde nosotros pensamos, amén. Zie, daarom zeg ik dat dit de tweede groeifase is. Por eso es que yo lo llamé esto la segunda fase de crecimiento, amén. Zie, de tweede fase van geestelijke groei begint in je gedachten. Porque la segunda fase de tu crecimiento espiritual empieza en tus pensamientos, amén. Wij worden niet langer geleid door ons hart. O sea, ya no somos manejados por nuestro corazón, amén. Maar door wat wij weten wat juist is om te doen. Sino que ya nos manejamos por lo que nosotros ya sabemos que es bueno de hacer, amén. Maar als doornen in het hart zijn, pero hermanos, si aún hay espinas en el corazón, zal doornen in je gedachten zijn. Entonces también van a haber espinas en tus pensamientos. Zie, daarom moeten wij de controle nemen over onze gedachten. Por eso, hermano, es necesario que nosotros tengamos un buen control sobre nuestros pensamientos. Zie, we beheren onze gedachten door ons manier van denken te vernieuwen of te veranderen. Hermano, nosotros manejamos nuestra manera de pensar renovando la misma manera de pensar en sí mismo. Amén. Kijk eens wat Romeinen hoofdstuk 12 vers 1 en 2 vertelt ons te doen. Mire cómo nos lo dice el apóstol Pablo, Romanos 12, 1 y 2. Amén. Amen. Romeinen hoofdstuk 12 vers 1 en 2. Praise God. Romanos 12, 1 y 2. Halleluja. Ik bid u den, broeders, door de ontferming Gods, dat gij uw lichaam stelt tot het levende, heerlijke en godswel behagelijk offerande, welke is uw redelijke godsdienst. Amén, dice el 1, Romanos 12:1. Así que, hermanos, os ruego por la misericordia de Dios que presentéis vuestros cuerpos en sacrificio vivo, santo, agradable a Dios, que es vuestro culto racional. Vers 2, en wordt deze wereld niet gelijkvormig, maar wordt veranderd door de vernieuwing uw gemoeds, dat is je gedachten, opdat gij moogt beproeven welke de goede en welbehagelijk en volmaakte wil van God zij. Y el 2 dice, no os conforméis a este siglo, sino transformaos por medio de la renovación de vuestro entendimiento, para que comprobéis cuál sea la buena voluntad de Dios, agradable y perfecta. Amén. Amen. Praise God. Hallelujah. Mag ik zeggen? Hermanos, les quiero decir. U liegt alleen tegen yourself. Hermano, que lo que te estás haciendo es engañándote a ti mismo. Amén. Als u denkt dat de kleine zondige gedachten die u hebt geen invloed zal hebben op je geestelijk leven. Si tú crees que esos pequeños pensamientos pecaminosos que tienen no van a influir sobre tu vida espiritual, amén. Amen. You liegt tegen yourself. Entonces te estarías engañando a ti mismo. Amen. Praise God. Ik kan het niet vaak genoeg zeggen. No me cansaré de decirlo. Wij zien het
niet, wij zien het direct gevaar er niet in en daarom wijzen wij hun het niet af. Nosotros vemos la señal de ir a la derecha, pero nosotros no la seguimos. Amén. Wij denken deze dingen en wij zien niet de directe gevaar erin. O sea, pensamos algunas cosas y no ignoramos el directo peligro que eso contrae. Amén. En wij wijzen hen niet af. Y entonces no la seguimos. Amén. Ik bestraf het in Jezus' naam. Y simplemente decimos, reprendo en el nombre de Jesús. Nee, wij zitten daar en wij denken daaraan, weet je. Pero me pongo como Wij que a denken pensar. eraan. Me pongo a pensar y a pensar. Maar als wij ze laten doorgaan en groeien, Pero hermanos, si les permitimos continuar y que crezcan, zal het niet lang duren voordat wij in de derde groeifase komen. no se demorará mucho en llegar al tercer fase de crecimiento. Amén. En dat is de lust naar andere dingen. Y eso es los deseos a otras cosas. Amén. Het is van de hart naar onze gedachten O sea, va gegaan. del corazón a nuestros pensamientos. En nu moeten wij het in ons vlees aanpakken. Y ahorita nosotros tenemos que sobrellevarlo en nuestra carne. Amén. Laat me net nog een keer zeggen. Het is in onze hart naar onze gedachten gegaan. Lo quiero repetir, que va de nuestro corazón a nuestros pensamientos. En omdat we hebben niks daar gedaan. Y si nosotros no decimos nada, En nu moeten wij het in ons vlees aanpakken. entonces ya lo tenemos que lidiar con ellos en nuestra carne. Amén. En hier vallen veel christenen weg van God. Y allí es donde muchos cristianos se van de Dios. Amén. Lo pierden. Amén. Omdat zij nog niet geestelijk volwassen genoeg zijn om de verleiding van het vlees te weerstaan. Porque no fueron lo suficientemente espiritualmente adultos para poder resistir las tentaciones. Amén. Zij hebben de doornen in hun hart laten groeien. Dejaron que las espinas de su corazón creciesen. En het is doorgegroeid in hun gedachten. Y llegaron a crecer hasta nuestros pensamientos. En nu proberen zij de verleiding van het vlees te weerstaan. Y ahorita intentan de resistir los deseos de la carne. Amén. En hij kan het niet. Pero no se puede más. So je kunt dan begrijpen waarom veel christenen terugvallen in de wereld. Y entonces ahorita usted puede entender, hermano, por qué tantos llamados cristianos caen de nuevo en el mundo. Amén. Hoe denk je dat u de verleiding van het vlees kunt weerstaan? Hermano, ¿cómo tú crees que vas a poder resistir las tentaciones de la carne? Als er zoveel doornen in je leven zijn. Si has dejado crecer tantas espinas en tu vida. En dat komt allemaal omdat zij het direct gevaar niet zagen. Hermano, y todo esto ocurre, hermano, porque en su momento no pudo identificar el peligro. Daarom is het zo belangrijk om een heilig leven te leiden. Por eso, hermano, es que es tan importante, y no lo olviden, de llevar una vida en santidad. Een leven dat acceptable is in het oog van God. ¿No en qué poder? Een leven dat is acceptable, aanvaardbaar in het ogen van God. Una vida que sea aceptable y agradable ante los ojos de Dios. Amén. Daarom staat het wel, laten we dat nog een keer lezen in Romeinen hoofdstuk 12 en vers 2. Dat is onze laatste vers voor vanavond. El hermano quiere terminar leyendo de nuevo Romanos 12, el versículo 2. Amén. En, praise God, en niet aan deze wereld wordt gevormd, maar gij veranderd door de vernieuwing van uw geest, opdat gij kunt bewijzen wat die goede, aanvaardbaar en volmaakte wil van God is. Amén, hermanos. No os conforméis a este siglo, sino transformaos por medio de la renovación de vuestro entendimiento, para que comprobéis cuál sea la buena voluntad de Dios, que es agradable y perfecta. Amen, amen, praise God, praise God. Ik geloof dat de grootste strijd
is in onze gedachten. Praise God. Bueno, yo creo que la mayor lucha se encuentra en nuestros pensamientos, amén. Het ligt in onze gedachten. Se encuentra allí en nuestra manera de pensar. De strijd over de verleding van zonde is in onze hoofd gewonnen of verloren. Nuestra lucha para vencer las tentaciones se gana en la mente, amén. Amen. De strijd over de verleding van zonde La lucha contra la tentación del pecado is in onze hoofd gewonnen of verloren. se gana en nuestra mente o allí se pierde. Het is met ons verstaan dat wij onze beslissingen nemen. Es, hermano, con ese entendimiento que tengamos que nosotros vamos a tomar las decisiones buenas o malas. Er moet een moment in onze geestelijk wandel zijn Debe llegar un momento, hermano, en nuestro caminar espiritual waar wij besluiten heilig voor God te leven. que nosotros podamos decidir de una manera santidad para vivir en el Señor, amén. Het is in deze fase kunnen wij ons hart doorzoeken met de kracht van de Heilige Geest. Es en esa fase en donde nosotros podemos bien penetrar en nuestro corazón con el poder del Espíritu Santo, amén. Amen. Praise God. Zie, mijn vraag is vanavond. Gloria a Dios, perdón. Ja, mijn vraag vanavond is. Mi pregunta esta noche es, Wat versticht u vanavond? ¿qué te ahoga a ti hoy día? Zijn er dingen in uw leven die u hebt toegestaan en dat u het direct gevaar niet kunt zien? Hermano, ¿será que hay cosas que tú has permitido en tu vida las cuales hoy día no te permiten ver, identificar ese peligro? Er is geen beter moment dan nu om een verandering te maken. No hay un mejor momento que ahora, hermano, para que tú puedas hacer ese cambio. Zie, wij moeten de Heilige Geest toelaten tot ons te spreken. Amen. Debemos de permitir, hermano, que el Espíritu Santo nos hable, amén. En ons laten zien wat wij uit ons hart moeten reinigen, praise God. Y que este nos permita ver a nosotros que nosotros necesitamos limpiar cosas del corazón, amén. Zie, als wij deze dingen uit ons hart zullen reinigen, Hermano, porque si nosotros nos despojamos de esas cosas del corazón, zullen zij nooit zo ver groeien dat zij onze geestelijke wandel zullen beïnvloeden. entonces estas cosas no van a poder tener ese crecimiento que influiría en nuestro crecimiento espiritual, amén. Amen. Ik bemoedig u vanavond. Por eso te quiero animar esta noche, hermano. Ik bemoedig u om uw geestelijke tuin van uw hart te reinigen. Amen. Te invito a que saques el tiempo espiritual para hacer esa limpieza de corazón, amén. Reinig uw hart van de doornen die u later geestelijk kunnen verstikken. Limpia hoy, hermano, tu corazón de esas cosas que un día pueden ahogar tu fe, amén. En ik geloof, als je dat zou doen, Y yo creo, hermano, firmemente que si haces esto, zal je echt een vruchtbaar christen zou zijn. allí entonces podrás lograr ser un cristiano fructífero. Amen. Laten we bidden in Jezus' naam. Vamos a orar en el nombre de Jesús. Halleluja. In Jezus' naam. Heer Jezus, dank u voor deze woord vanavond. Ik bid in de naam van de Heer Jezus, help ons Heer om ons hart te reinigen. Halleluja. Neem al de doornen uit onze hart, Heer Jezus. Het hindert ons om te groeien, Heer Jezus. Halleluja. Oh God, al deze kleine dingen, Heer Jezus. Wij denken, heeft geen invloed op ons, Heer Jezus. Heer, halleluja. Oh God, halleluja. Reinig ons hart, Heer Jezus. Reinig ons hart. In de naam van de Heer Jezus, halleluja, halleluja, halleluja. Dank u Heer Jezus, halleluja, voor iedereen die heeft geluisterd vanavond, halleluja. U bent zo goed, mijn God, halleluja. Dank u Heer, u bent goed, oh God. Machtig is de Heer, halleluja, halleluja. Dank u Heer. Halleluja, halleluja. Halleluja, Jesus, Help ons halleluja. ons te reinigen, Heer Jezus.
Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Praise God.